He ko ʻeku tangata ʻi ha kovi pe lelei, ʻoku ʻi ai ʻa Tonai, ʻoku ngaahi matavai. Te te nofo mahuʻe, te te kai mo inu pē, ʻoku ʻi ai ʻa Tonai, ʻoku ngaahi matavai. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻAi fofonga mai ʻEiki, ʻamanaki ke mau talanoa pea mau ako mei hoʻo folofola ʻi he ʻaho ko eni. Mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fakamaama homau ngaahi ongoʻanga, fakamaama e hala fononga, fakatonutonua e kāpasa folau pea mo e kaveinga ki he folofola ʻoku ʻamanaki ke hanga ʻo hinoiʻi ʻaki homau laumālie. ʻEiki, tuku ke ke folofola pē ʻi hoʻo folofola ka mau tānaki ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu mahani, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku mau fai mei taimi, ke mau aʻusia ʻitāniti naʻa mau fononga ki ai. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻEmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ʻoku ou kole pē ke hūfanga atu pē he fakatapu, toutou ʻaofaki atu mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike. ʻAtā e faingamālie ko eni ke kei hoko atu pē hono honoaki, hoko atu pē hono tau fakatalanoa ki he moʻoni ʻa e folofola, ʻikai ke ngata hono tokonia kinautolu ke nau malangaʻi ʻa e ngaahi potu folofola ko eni, hano kinikini pea mo hono huluhulu, kae meʻa tepū ʻa kitautolu kāinga, fanongo ke tau fanongo pea ofongi ʻaki, ofongaki ʻaki hotau ngaahi laumālie, ko e ʻuhinga ko e fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni ʻoku tau ʻamanaki. Tau fononga foki eni he kuonga fakaʻosi, kuonga fakaʻosi eni, talanoa ki ai e tohi Fakahā, kamata pē mei he taimi naʻe ʻi māmani ai ʻa Sīsū, ʻo aʻu ki he ʻaho ko eni, ʻaho ko eni ʻoku tau fononga ki ai, ʻaho ia ʻe fakamaau ai ʻa e māmani ko eni. Ko ia ko ʻetau meʻa ʻoku tau kukukuku he ʻaho ni, ko e ʻamataki loa e folofola, ko ia ia ke ne hanga ʻo huluhulu hotau vaʻihala ke aʻu ki he ʻaho ko ē ki tuʻa faʻitoka. Pea aʻu ki he ʻaho ʻoku hoko mai ai e ʻOtua ke fakamaau, Sīsū Kalaisi ke fakamaau e māmani ko ē. Ko e talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo hotau kāinga, siʻi kau faifekau, ʻomai kimoutolu kotoa pē kau malanga, kau akonaki, tau kau fakatasi, ngaahi tamai, ngaahi faʻē, moutolu ngaahi fua, ngaahi fatongia, mālō e tauhi e ngaahi fatongia, mālō e tauhi ʻa e fāmili, fua e ngaahi kavenga he siasi kae ʻumaʻā e fonua, mālō e ngaahi ngafa kotoa pē, hangē ko e lea ʻa Paula ʻia Kolose vahe 3 veesi 24, ʻilonga ha ngāue ʻoku tau fai, tau ngāue fiengāue ki ai. Tamani e taha fafangu ia pe fakaongo atu ki māmani ke kumi haʻatau langilangi, ʻikai, ko ʻetau ngāue ʻa kitautolu ia ʻa e Kalisitiane he kuonga ni, ʻe langilangiʻia pē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he moʻui pea mo e fakafetaʻi. Ko e folofola ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ke tau ako mei ai he ʻaho ni, toʻo ia pea mei he Fuakava Foʻou ia, pea mei he ʻIpiseli ki he kakai Hepelū, pea ko e vahe 13, vahe fakaʻosi eni e tohi Hepelū, mālie ʻaupito. Hepelū vahe 13, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 8, hiki mei ai ki he veesi 15 ki he veesi 16. Hepelū vahe 13, veesi ʻuluaki ki he 8, pea mo e hiki ki ai ki he veesi 5, pea ki he veesi 16. Tau fakakaveinga ʻaki e fakakaukau ko eni, ʻoku hōifua ʻa e ʻOtua ʻi he tauhi ki he talaʻofa e folofola. Hōifua ʻa e ʻOtua ʻi he tauhi e talaʻofa ʻa e folofola. Tau fononga mai eni he vahaʻa konifelenisi ʻo e 2022 ki he 2023 pea mo hono kaveinga talaʻofa e kovinānite. Tau fononga mai he ngaahi kaveinga kotoa pē ʻoku nofo ai e talaʻofa, ʻOtua talaʻofa. Hangē ko e māhina hono valu hifoʻanga tau talaʻofa e folofola moʻui. Ko e ngaahi talaʻofa kotoa pē, ʻio, ko Sīsū ʻa e talaʻofa. Ka ko e talanoa e ʻaho ko eni, ke nofo e fakamaau, tau mamata, pea tau nofo ke hanga he folofola fakahinohino ki he hōifuaʻanga e ʻOtua ʻi he taimi ʻoku tau tauhi ai ki he talaʻofa e folofola. Ko e ngaahi talaʻofa, ko e ngaahi monū naʻe ʻikai ke ʻamanaki ki ai ʻetau moʻui. Ko e talaʻofa, ē? Ko e ngaahi monū naʻe ʻikai ke tuʻunga ʻi haʻatau ngāue, tuʻunga hotau ivi, ka ko e ʻofa mataʻatā pē ʻa e ʻOtua, ngaahi talaʻofa mataʻatā pē ʻa e ʻOtua ʻoku tau anuanu ai. Hangē ko e kelesi, Ngaahi kelesi lōfitu, kelesi tōmuʻa, kelesi ʻoku tau fanongo ko e ngaahi meʻaʻofa pē ia ʻa e ʻOtua. Tui, tui naʻe foaki Hepelū 11 veesi 1, ma fakamoʻoni ʻa e ngaahi meʻa taʻehā, ko e meʻaʻofa kotoa pē ia ʻa e ʻOtua, ko e talaʻofa kotoa pē maʻa kitautolu. Kae kehe, tuku ki he folofola ʻo e ʻaho ni ke ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu. Hā e ngaahi meʻa ke fai ai ʻoku hōifua ai ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau tauhi lotu. Hā e ngaahi meʻa ke fakahinohino kitautolu he ʻipiseli ki he kakai Hepelū, ʻoku hōifua ai ʻa e ʻOtua heʻetau tauhi e moʻoni ʻa e folofola, ʻa e ngaahi talaʻofa ʻa e folofola. Tuku ke ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu he ʻaho ni. Mālie ʻaupito. Hangē naʻa tau faʻa talanoa pē kimuʻa heʻetau ako Tohi Tapu he ʻipiseli ki he kakai Hepelū, ʻikai fuʻu ke fuʻu mahino pe ko hai, kei tālangaʻi, matamata pē ko e tokotaha ko eni naʻe tohi mei pilīsone, pea ko e tokotaha pehē ko e faʻahinga ko Paula, ʻoku teʻeki pē ke mahino ia. Ka ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu ko e ʻipiseli ni naʻe tohi ia ke fakalotolahi ki he kaungā Kalisitiane kotoa pē naʻa nau nofo movetevete ʻi Palesitaine. Naʻa nau fakafeʻātungiaʻi kinautolu he puleʻanga Loma pea mo e kau houʻeiki taulaʻeiki, ko e ʻuhinga ko ʻenau mateaki ʻenau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fai ʻenau ngaahi nofo ki he ʻEiki, naʻe taukaeʻi kinautolu pea naʻe fakafeʻātungiaʻi kinautolu, ko e ʻuhinga ko ʻenau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Nau fakafepaki ki he ngaahi nofo ʻo e tukufakaholo pea mo e lao mo e ngaahi, ka nau nofo ke hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko e fakamāʻopoʻopoʻanga ia ʻa e meʻa, ʻa e lao, ʻa e Tohi Tapu kotoa, meʻa naʻe taukaveʻi ai. Pea ko e fakalotolahi mai, ʻoku ou tui ke fakatalanoa fakapuipuituʻa, tau manatu maʻa e kau malanga ko e puipuituʻa ia ʻa e ʻipiseli ki he kakai Hepelū. Kae kehe, vahe fakaʻosi eni, vahe 13, tau ʻi ai pē ngaahi veesi ko eni, tau ʻamanaki fakakoloa kitautolu ke fakamahino, hangē ko e fakakaveinga, ʻoku hōifua ʻa e ʻOtua ke tau tauhi ʻa e talaʻofa, meʻa ʻoku tala mai he Tohi Tapu. Veesi ʻuluaki, Hepelū vahe 13. Ke tuʻu maʻu homou feʻofaʻaki fakalotu. Ko e feʻiloaki lea pē, feʻiloaki sētesi pē ia. Ko e fakalotolahi eni ki he siʻi kakai ko eni ʻoku nau nofo, tuʻu maʻu homou feohi fakalotu. Ko e feohi fakalotu ʻoku nofo ia ki he faʻahinga fakakaukau e feʻofaʻaki fakatokouá, brother and sister in Christ. Ko e kakai ʻoku feohi, ko e kaungā Kalisitiane, ko e kaungā tui. ʻOku ʻi ai e ngaahi vahevahe lalahi ʻo e ʻofa ʻi he Fuakava Foʻou, hangē ko hoʻomou meaʻi pea u lave, ʻoku ʻi ai e ʻofa ko e ʻakapē, ko e ʻofa fakaeʻotua. ʻOku ʻi ai leva ko e ʻofa ko e philos, ko e ʻofa fakakaungā, hangē ko hoʻomou meaʻi ʻa e ʻofa ʻa e tokotaha ki hono ʻofaʻanga, mo hono ngaahi fakamatala ki. Pea ʻoku ʻi ai leva e ʻofa ʻe taha ko e philia. ʻA ia ko e philia ia ʻoku meimei ke haʻu ia he ʻofa ko e brotherly love. ʻOku ʻasi ʻa Fakahā vahe 3 veesi 7 ki he 13, talanoa ki he taha e ngaahi ancient Greek, pe ko e ngaahi kolo fuoloa motuʻa ʻaupito ʻi Kalisi naʻe ui he talanoa he tohi Fakahā vahe 2 mo e vahe 3, ko e taha ia e ngaahi kolo ʻi ʻĒsia Minu. E kolo ko ia ko ʻene hingoa ko Filatelefia. ʻA ia ko Filatelefia ʻoku meimei essence ia pe ʻoku root ia ʻi he uho ʻo e ʻofa ko e philia. ʻA ia ko e philia ko e brotherly love, ko e ʻofa fakatautehina. ʻO feʻofaʻaki ʻa kinautolu tauhi lotu, ko e faʻahinga ʻofa ia naʻe fakaʻamu he tokotaha fatu ʻipiseli ko eni, ki he kakai ko eni kaungā Kalisitiane naʻa nau nofo movetevete holo, ke nau puke maʻu ʻa e feohi, ʻa e ʻofa fakalotu ko ia. ʻA e philia, brotherly love, ʻa e feʻofaʻaki fakalotu. Puke maʻu ʻa e mou ngaahi lotu, ʻofa fakatautehina. Mautolu ko ena ʻi he Kolisi ʻAtoutai ʻoku ʻi ai, hangē ko eni ʻoku ʻi ai e taha e ngaahi kolo, ʻoku fakahinohino pē ki he ngaahi kolo ko eni ʻĒsia Minu, he tohi Fakahā vahe 2 pea mo e vahe 3. ʻOku ui pē ngaahi ʻofa fakatautehina. ʻA ia ko e ngaahi ʻofa ko e ʻuhinga ko e fakatautehina ʻoku ʻikai ke tuʻunga ʻi hotau toto. ʻOku ʻikai ke tuʻunga ʻi hotau fāmili. Ka e ʻuhinga ia hotau fāmili ʻi he ʻOtua. Brotherly love in Christ. ʻA ia ko e feohi fakalotu ia ʻoku fakaʻamu ke mou tauhi. ʻA ia ko e feohi fakalotu, heʻikai ke fakalotu e ʻofa ko ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke tuʻunga ia ʻi he ʻofa ko eni ko e ʻakapē, ʻofa ko eni ko e ʻofa fakaeʻotua. Ke ne uho ʻa e ʻofa philia, Philadelphia, ʻa e ʻofa brotherly love, ke ne lava fetauhiʻaki e ʻofa ko e tauhi fakalotu ko ia. Ko e ʻuhinga ʻofa atu pea mo ʻofa mai, ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, ʻi hono taʻataʻa pea mo hono sino, ko ia ʻoku ne hanga fakatahatahaʻi kita, ʻuhinga ia e feohi fakalotu. Pea ʻuhinga ia e feʻiloaki sētesi pē Hepelū 13, fakamāʻopoʻopo e ʻipiseli ki he kakai Hepelū, he tuʻu maʻu homou feʻofaʻaki fakalotu. ʻA e ʻofa ko eni, ʻofa ko ia ko e philia, ʻa e ʻofa ko ia ʻoku tau feʻofaʻaki ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻuhinga ko e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e akonaki lelei pē eni ia ke tau feohi ʻo fai he siasi he ngaahi ʻaho ni. Nē? Tau fakatokangaʻi, hoko ʻi muli ni ʻa e ngaahi tautefito ki muli, ʻa e mapakipaki ʻa e ngaahi siasi, motumotu, vā ʻalu ē, hanga he lotu ia mavae ua, ʻo vetevete ange ʻa e nofo ʻa e fāmili. Ē, ʻalu e mapaki ia ko ē ʻa e tamai ia he, ʻa e tuongaʻane, nofo tuofefine. Sio ki he ngaahi maumau fai ē, ʻoku ʻikai ke tonu ia ke pehē. Ko e brotherly love pe ko e feʻofaʻaki fakalotu ia, ke toe vāofi ange ʻetau nofo, ko e ʻuhinga ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e ʻuhinga e ngaahi mapakipaki mo e ngaahi femotumotuhi pehē, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke fai ia e feʻofaʻaki fakalotu. ʻOku fai pē ia e feʻofaʻaki fakaetangata. Tau ō pē tautolu mo hotau ngaahi ʻulungaanga tangata, ko e ʻofa pē ko e ʻuhinga ko e paʻanga, pe ko e koloa, ko ʻene ʻikai pē ke haku mafai ʻaku ia mo haku lakanga, mapaki au mei he siasi, sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko. Ka ko e meʻa ʻoku tala mai he ʻaho ni ke tuʻu maʻu hoʻomou feʻofaʻaki fakalotu. Ko e feohi ia ʻoku fakaʻamu, ʻoku fiemaʻu ia ʻe he tokotaha fatu ʻipiseli ko eni ki he kāinga lotu, ko eni pe ko e kau Hepelū naʻe nofo takatakai ʻi Palesitaine, mou feohi fakalotu. Te tau lava pē ke tau feohi, pea mo e siʻi kakai eni, ka manatuʻi, ka ʻoku ʻikai ke nau tali ʻanautolu ʻa Sīsū, he ʻikai pē te tau fetaulaki tautolu. Hangē ko e feinga ke ʻuhi e vai pea mo e lolo, he ʻikai pē ke nau fetaulaki. ʻOku lava pē ʻoku tau feohi mo e kāinga lotu, mo e feohi fakalotu. Hangē ko eni ko e ngaahi tau mamata he ope. ʻI ai e ngaahi lotu hūfia, ʻi ai e ngaahi kautaha ʻaukai, ʻi ai e ngaahi lotu, mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku nau fai ko e ʻuhinga ko e feohi fakalotu, ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu ke feohi fai he ngaahi ʻaho ni. Ē, pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku tonu, ko e feohi ia ʻoku tolonga, e feohi fakalotu, ʻoku ʻafio ai, tau fakatahataha atu, tau pōtalanoa, tau talanoa ha folofola, tau talanoa he ʻofa ʻa Sīsū, tau vahevahe, hangē ko e ngaahi feohi fakakalasi ʻaho. Ē, vahevahe hā e tūkunga hoʻo laumālie, hā hoʻo relationship pea mo ho ʻOtua, naʻe fēfē. ʻI heʻenau fakamatala naʻe hō mo hō pē fononga fakafetaʻi, ko e folofola, ko e feohi fakalotu, maʻu hoʻomou feohi fakalotu. ʻOku ʻikai ko ha feohi fakalotu eni ia ke tau ō pē ʻo lotu, ʻosi ʻo pea tau fakataha atu ʻo nofo talanoaʻi ha ngaahi meʻa ʻo e ʻaho pea mo e ngaahi, hā e ngaahi meʻa mole ʻo e māmani ko eni. Ē, ʻikai, ko e feohi fakalotu ia. Ko e feohi fakalotu ke tau tangutu ʻo lotu hūfia, pea tau hiva, fakafetaʻi ko e ʻosi ko ʻetau mātuku. Ē, ko e feohi fakalotu, ko e meʻa ʻoku ui ko e philia, brotherly love, ko e faʻahinga ʻofa ia he lea fakaKalisi, pe ʻoku uho mei ai e fakakaukau kapau te ke toki maʻu. Faingamālie ʻo lau e Fakahā vahe 3 veesi 7 ki he 13. ʻOku talanoa ai e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fekauʻaki pea mo e kolo ko eni ko Filatelefia. Ko e kolo ko eni taha e ngaahi kolo ʻi ʻĒsia Maina, naʻa nau maʻu ai e ʻofa, ko e ʻuhinga naʻa nau tuʻu maʻu ʻenau. Pea ko e kolo pē eni ʻe taha he foʻi siasi ko eni ʻe fitu ʻi ʻĒsia Maina, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha kovi, ko e siʻi kakai eni naʻa nau hanga ʻo matuʻuaki ʻa e faingataʻa kotoa pē, naʻa nau pale, fepalekina kinautolu ka naʻa nau tuʻu maʻu pē ʻenau tui, ko e ʻuhinga ko ʻenau feʻofaʻaki fakalotu. Pea ʻoku ou tui, ko e mahuʻinga ia ʻo fakahā kiate kitautolu. ʻA e mahuʻinga pea mo e makalohi, tuʻu makatuʻu, ʻo ha siasi, ʻo ha fāmili, ʻo ha falukunga kakai, ko e ʻuhinga pē ko ʻenau feohi fakalotu. He ʻikai tuʻuloa ha feohi ia. ʻOku ou tui ko e folofola, folofola. He ʻikai ke tuʻuloa ha feohi ia ʻo kapau he ʻikai ke uho pe tuʻu lotoloto ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi ha feohi. Sio ki he foʻi laine ʻuluaki, ka te u ʻosi tō kotoa pē ʻetau ako Tohi Tapu ia ʻo e veesi ʻuluaki ki he veesi 8. Pea toki nofo pē ngaahi veesi ia ke tanumaki ai ʻa e feohi ko ia, ʻa e fetauhiʻaki ko ia. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko e paʻanga, mo hoku mafai, mo e meʻa ʻa e māmani, ka ko e ʻuhinga ko e ʻofa ia naʻe fakahinohino ʻe Sīsū Kalaisi. Pea ʻomai leva e ʻofa ko ia ke uho ia ʻi heʻetau moʻui ʻo fai ʻaki ʻetau fetau. ʻOfa ia ʻoku tolonga. ʻOfa ia ʻoku tau fononga pilikimi ai, pea tau ʻamanaki ke tau aʻusia ʻa ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Veesi 2 pea mo e veesi 3. ʻOua te mou loto ngalongalo he fakaafe ʻaunofo. ʻI he fai ʻa e meʻa ko ia, kuo tali ha niʻihi ha kau ʻāngelo. Sio ko e ngaahi fakaafe. ʻIkai ke ngata hoʻomou fetauhiʻaki fakalotu, nofo maʻu ai, ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi, lotu hūfia mo hā fua e ngaahi feohi fakalotu, ko e meʻa ʻi pē ʻoku lave. Hoko mai ki he veesi 2, ʻoua naʻa ngalo e fakaafe ʻaunofo. Fakaafe ʻaunofo, he ʻi ai pē ʻaho te ke fakaafe ʻe koe ʻāngelo. Who knows? ʻIkai ke tau ʻilo kitautolu. Ē, ka ko e fakaafe ʻaunofo ʻoku fai he tō uho ʻa e moʻui ʻo e tokotaha ʻoku ʻofa. Tokotaha ʻoku langa hono fatu he sio, mamata atu ki ha siʻa uitou, siʻa tamai mate, ha fiekaia. Fakaafe ʻaunofo. Fai tau talanoa ki he Luke vahe 14, talaange ʻe Sīsū, ka mou ka fakaafe, fakaafe ʻe moutolu e masiva, fakaafe moutolu e ʻaunofo, fakaafe e kui, he tamati te nau toe ʻeke totongi atu. Ka ko e totongi ʻe totongi atu pē ia ʻi he ʻaho ʻe toe tuʻu ai ʻa e lotu moʻoni. Sio ki hē, ʻoua tuku e fakaafe, fakaafe. Ko e ʻuhinga ia ko e faʻahinga fakakaukau ia ʻo e loto ʻofa. Mamata ki he tokotaha kotoa pē, talamai, naʻe mamata ʻa Sīsū ki he kakai naʻa ne langa hono fatu he ʻofa. Ke pehē foki tautolu. He ko e langa hotau fatu he ʻofa, ʻuhinga ʻoku tau fakaafe ai. He ʻikai te ke, pea ko eni, ʻe ʻi ai e ʻaho. Tā ko hoʻo fakaafe ko ia, ko e ʻāngelo ia, ko Sīsū Kalaisi ia. He talamai he folofola, he kuo fai ki he siʻi ko eni, hoʻo fakaafe, pea mo ʻofa kiate kinautolu, kuo fai ia ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, veesi 3, mou manatua kinautolu ʻoku nofo pilīsone, ʻo hangē ʻoku mou kaungā nofo pilīsone mo kinautolu. Manatua e ngaahi kovia ʻi hoʻomou ongoʻi ʻoku mou ʻi he sino foki mo kinautolu. Sio ki he faʻahinga ongo, faʻahinga ongo e tokotaha. Tokotaha ʻoku nofo loto ai moʻoni e fakaongo e moʻui e tokotaha ʻoku fire pe ʻoku fonu ai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hono laumālie. ʻOku ne manatua siʻi lotu maʻa kinautolu ʻi pilīsone. Tau fakafetaʻi. ʻI ai ʻetau kau faifekau, ʻi ai e kau ʻevangeliō, nau aʻu ki loto pilīsone, nau aʻu ki falemahaki, nau aʻu ki he ngaahi fale faingataʻaʻia, fai ʻenau lotu. Ne? ʻIkai ke ngata ai, tau ngāueʻaki e platform ʻo e social media, pe ngaahi platform ko eni ʻo e ope, ke tau lotu atu ai. Heiʻilo naʻa ʻoku aʻu e leʻo e folofola kiate ia, kiate koe ʻoku ke fanongo mai mei pilīsone, kia koe ʻoku ke fanongo mai mei falemahaki, fakatapu, ke fanongo mai mei tōkanga, ke aʻu atu e leʻo e folofola. Hanga he ʻEiki ʻo ngāueʻaki e tekinolosia ko eni, ʻoku ʻikai ko ha tekinolosia eni ke tau toki ō fakafekiki politikale ko hai, lotu mo e siasi ʻoku tonu, ʻikai. Ko e platform naʻe ngaohi ke tau malangaʻi e folofola ke aʻu ki he tuliki ʻe fā ʻo e māmani ko eni. ʻE? Talamai mou manatua. ʻAi ke mou ongo, mou sino ongoʻi tatau hangē pē ha tokotaha ʻoku siʻi nofo ʻi pilīsone. Hangē pē hoʻomou ongo ha tokotaha ʻoku faingataʻaʻia. Ke pehē faingataʻa. Sio, fakamatala kotoa pē eni ia ki he ongo naʻe ʻia Sīsū Kalaisi. Naʻa ne tuku ʻa langi mo hono masani. Ka ne hifo, he naʻa ne siʻi ongoʻi ʻa e tangi pea mo e toʻe ʻa e māmani ko eni. Fakahaofi kimautolu mei he mate ʻangaua mo e fakamaau tuʻunuku kiate kimautolu. Pea naʻe hā e meʻa naʻe hoko? Naʻa ne tuku ʻa langi, ka ne hifo ki māmani ko Sīsū Kalaisi. Tui ʻa e fuʻu teunga ʻa e angahala, neongo naʻe ʻikai haʻane angahala, ko e ʻuhinga pē ko ʻene langa hono fatu, ne manatua kitautolu, ʻa kitautolu lōmekina ko e ʻuhinga ko e angahala. Veesi 2 mo e veesi 3. Mālie ʻaupito. Fakatokanga, pea ʻoku ou tui, ka foki pē ki heʻetau kaveinga. Hōifua e ʻOtua, ʻi he toe kiate koe pea mo au, ʻoku tau tauhi e talaʻofa e folofola. Ko e hā e talaʻofa e folofola? Ko eni. Manatua siʻi nofo pilīsone. Lotu maʻa kinautolu mahaki ʻia ho fanga. Lotu maʻa kinautolu ʻe ui. ʻAlu atu ʻo tokoni. Ha taha ʻoku ne fiemaʻu tokoni. Afe atu. Tuluʻi e matakafo. Kae kehe, veesi 4 pea mo e veesi 5. Mālie ʻaupito eni. Ke lauʻi lelei ʻa e mali ʻe he kakai kotoa pē, pea ke taʻeʻuliʻi ʻa e moheʻanga, he ko e kau feʻauaki mo e tono ʻunoho ʻe fakamaau kinautolu ʻe he ʻOtua. Veesi 5. ʻE taʻemānumanu homou toʻonga pea mou fiemālie ʻi he ngaahi meʻa ʻoku mou maʻu ni. He kuo folofola mai ʻe heʻene ʻAfio, ʻe ʻikai siʻi te u mahuʻi meiate koe, kae ʻumaʻā haku momoʻi liʻaki koe. Veesi 4 ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻilongaʻi ki he veesi. Hanga ʻe he ʻipiseli ko eni ki he kakai, ʻo toe fakamanatu mai ki he kakai. Fakamanatu mai e ngaahi angahala ʻoku tau moʻutāmaki ai. ʻA e meʻa ko eni ko e feʻauaki, hūfanga he fakatapu. Talamai ke lauʻi lelei ʻa e mali ʻe he kakai. ʻA ia ko e ʻuhinga ko e kiʻi foʻi sētesi ko ia, ke fakapapauʻi ʻoku tau fai māʻoniʻoni e tokāteline, pe ko e kovinānite ʻo e mali. ʻOku ou tui ʻoku ke meʻa mai pea ʻoku ou tui ʻoku ou fakaʻotua atu heni, tau ʻosi maʻu, tautolu ko eni tau ʻosi maʻu uaifi, tau ʻosi fou mai he kovinānite, pea tau ʻosi ʻilo e talamai e folofola, ʻoua naʻa ke maumauʻi e kovinānite ko ia. He maumauʻi he ʻOtua ʻa e tokotaha ʻoku ne maumauʻi ʻene kovinānite. He ko e meʻa ia ʻoku fakaʻotua, ʻikai ko ha meʻa ia ʻaʻau, ʻikai ko ha meʻa ia ʻaʻaku. Ko e kovinānite māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea aʻu ai pē, hūfanga he fakatapu, ki he feohi ʻo e fakamali, talamai he ʻaho ni, ʻai ke ʻoua ʻe ʻuliʻi e ngaahi feohi māʻoniʻoni ʻo e mali. He ko e ʻuhinga ko e hā e meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni. Ngaahi meʻa ʻo e ʻafea, Ngaahi meʻa ʻoku hoko, nofo ʻi siʻoto ʻofaʻanga, siʻi nofo hoto mali ka tau ō, tautolu ko eni mātuʻa tangata, ō ki he ngaahi faikava fakakava Tonga, siʻi nofo mai ai siʻi kau touʻa, siʻetau ngaahi fānau, toki ō fai e holi, ʻa e kakano mo e holi hotau loto, tō ai e ngaahi faingataʻa, tautefito kia kitautolu nofo muli ni. Pea ko e fakatokanga ia ʻo eni kia kitautolu. Naʻa ku lea hangatonu mai ʻipiseli ni ia ki hotau māmani he ʻaho ni, ʻoku tau fai pē koviʻi ʻa e ngāue, ʻoku tau maumauʻi e kovinānite ʻa e ʻOtua. Tamai ʻe maumauʻi koe. ʻE maumauʻi au. ʻA koe ʻoku ke fanongo mai, ʻoku ke fai taʻemoʻoni ki he moʻoni e folofola, ki he moʻoni ʻo e kovinānite ʻo e mali, ʻoku ou kole atu mo e folofola he ʻaho ni, afe mei ai. Fakatomala, tuʻu leva, fakatomavahe mei ai. Matanga mei ai he maumauʻi ʻe he ʻOtua ʻa e tokotaha ʻoku ne maumauʻi ʻene kovinānite. ʻOku tau kiʻi nofo tuʻu siʻi hifo he kiʻi veesi 4 ko eni, ke fakamahino, neongo ko e fakatokanga eni ia ki he siʻi kakai ko eni naʻe nofo takai, manatuʻi tauhi hoʻomou tauhi feohi fakalotu, mou manatua pea mou ʻofa ki he siʻi kakai ʻoku māʻulalo he sōsaieti, ʻikai ke ngata ai, mou tauhi e kovinānite ʻo e mali. Naʻe ʻalu atu e kau Fālesi ke ʻeke kia Sīsū pe ko e hā e lau, ko e hā e tuʻutuʻuni ki he mali, ko e tala mai ʻe Mōsese ia, kapau ʻe pehē mo pehē pea lava pē ʻo ʻomai e pepa, divorce, tala mai ʻOtua ia, ʻe Sīsū ia. Ko e ʻuhinga naʻe fai pehē ʻa Mōsese, ko e ʻuhinga ko e fefeka homou, ko e kakai kia fefeka, kakai loto fefeka kimoutolu. Ke mou tuʻu ʻo ʻalu tokua, kae siʻi liʻaki hoto tokua ko haʻane angahala, he ko hai ʻoku taʻeangahala, ʻoku tau angahala kotoa pē ki he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Talaange ʻe Sīsū ʻikai. Ko kita ko ē te te hanga ʻo veteange hoto mali, mo e hā hangē ko e ngaahi lao ko ia, ʻoku ke tono koe. ʻOku ke feʻauaki koe. ʻA ia ko e ʻuhinga e fakakaukau ia, ko once you get married with your wife pe mo husband, ʻi he tokotaha pē ko ia, ko ia pē te mo fononga, mei he mahakiʻia, aʻu ki he masiva, momoko pē, ʻo aʻu ki he mate, ko e toki ngata ia e fononga, ʻa e kovinānite māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe ʻuliʻi ia, ʻoua ʻe ʻaiʻainoaʻia ia, ko e lea mālohi pē ko e lea ki Tonga. Lea kitautolu kotoa kau Tonga ʻi muli ni, tau nofo takatakai holo ʻi muli ni. Lea mālohi kiate kitautolu, tauhi e kovinānite ko ē ke māʻoniʻoni. ʻOua ʻe ʻaiʻainoaʻia he maumauʻi ʻe he ʻOtua ʻa e tokotaha ko ia ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. Lea ke ʻoua kau feʻauaki, kau tono ʻuno, ʻe fakamaauʻi kinautolu. Veesi 4 ia. ʻE fakamaau kinautolu ʻe he ʻOtua. Toe lea pē ki ai e tohi Fakahā, vahe 21, vahe 22. Ko kinautolu kotoa e kau hia mo e angahala ko eni, ʻoku ou tui ke ʻosi meaʻi. ʻIkai ke ʻi ai hanau taau nautolu he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko heli, ko ʻenau tuʻunuku ki ai. Pea ko ia ʻoku ou fakatokanga mamafa ki heʻetau fanongo he ngaahi talanoa ʻoku lele ʻi māmani, hotau kakai Tonga, tautefito ki he nofo muli. Aʻu ki Tonga, lea ki he tokotaha kotoa pē, tau fakatokanga ke tauhi ʻa e kovinānite ʻo e mali, tauhi ke māʻoniʻoni. Ko e meʻa ia ʻa taua. Ko e kovinānite ē ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Naʻa ne foaki mai ke fetauhiʻaki, he ʻoku pehē ʻetau fetauhiʻaki mo hotau ʻOtua. Hangē ʻoku talanoa tohi Fakahā ʻe hifo mai tamasiʻi mali, ko e siasi ia, ko kitautolu ia. Pea fai e mali ko ē ko e fenofoʻaki ia ʻa e husepāniti ko e ʻOtua ia, Sīsū Kalaisi ia, mo e siasi, mo kitautolu ia, ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko hono ʻīmisi ko ia ʻoku ʻomai ʻo tauhi māʻoniʻoni ʻaki ʻa ʻetau fetauhiʻaki ʻa e husepāniti mo e uaifi ʻetau fononga ʻi māmani ko eni. Kae kehe, toki hoko atu ia ha ngaahi ʻaho ki heʻetau talanoa ki ai, fakalotolahi ai kiate kitautolu, ka ko e fakatokanga ia, fakatokanga kitautolu kaungā Kalisitiane, ka ʻoku ke moʻua ai, ʻofa mai vave, afe mei he kovi pea ke fakatomala, he tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua ki he tokotaha ko ia ʻoku ne maumauʻi ʻene kovinānite he mali. Veesi 6, ko ia ʻoku tau mālohi ai ke lea ʻo pehē, ko e ʻEiki ko hoku tokoni, ʻe ʻikai te u manavahē. Ko e hā atu ha meʻa ʻe fai kiate au ʻe ha tangata? Kau ʻi he fakalotolahi hangē ko ʻetau fakatalanoa, ko e fakatalanoa fakalotolahi foki ki he siʻi kakai ko eni, nau tuʻu maʻu ʻenau tui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa e folofola, ʻo kapau leva ʻoku tau kau pea tau maʻu mālohi mei he ʻEiki, ko hai ʻoku tau toe manavahē ai? Ko hai e tangata? Hangē ʻoku lea ki ai ʻa e kosipeli, ko ʻetau manavahē, ko e tokotaha pē ʻoku tau manavahē ki he tokotaha te ne hanga fakaʻauha hotau kakano, te fakaʻauha fakataha mo hotau laumālie. Ka ki he tangata ia, ʻoku nau fakaʻauha pē tautolu hotau kakano, ʻikai ke lava ha taha ia ʻo ala ki hotau, ʻikai ke tau manavahē, ko hai e tangata? Pau tau kau pē mo e ʻOtua, ko e hā e meʻa ʻoku tau manavahē ki ha taha? ʻUhinga foki ʻene fakalotolahi ko eni ki he siʻi kakai ko eni ʻoku nau tuʻu maʻu ʻi he fuʻu taimi naʻe fakatangaʻi ai kinautolu ko e ʻuhinga ko ʻenau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau ʻomai pē kia kitautolu he ʻaho ni. ʻOua te tau manavahē he lea ʻaki e moʻoni e folofola. ʻOua te tau pepeʻe, ʻoua te tau loto siʻi. He ʻoku talamai he folofola, ʻalu koe ʻo fai e ngāue, he ko e ʻEiki pē folofola pē ʻene folofola. Ka ʻi ai ha fehuʻi, ka ʻi ai ha meʻa ia ʻoku against kita e kakai, tuʻu pē kita he tafaʻaki ʻo mamata. Tau pē ʻa Sihova. Tali pē ʻe Sīsū ia e lea. ʻI he meʻa ke tau loto lahi ai. ʻOua te tau manavahē, ʻi heʻetau tuʻukahivi he moʻoni. Ko e hangē ko e ngaahi lea moʻoni ko eni. Ke ʻofongi ʻa Tonga. ʻOfongi kitautolu kaungā Kalisitiane, ngaahi siasi faka-Kalisitiane, te tau fai moʻoni ʻetau tui, tau lau e folofola pea tau fai ki ai. Hangē ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, he ʻoku hōifua e ʻOtua ʻiate ia, ʻiate kitautolu kaungā Kalisitiane, ʻoku tau tauhi e talaʻofa e folofola. Fiemaʻu ke tauhi, ʻoku ʻikai ko e ʻilo pē ki ai, ʻoku ʻikai ke toutou lau pē ki ai, ka ko e tauhi, fai ki ai. Ko e tauhi e tui totonu. Pea ko e hā e meʻa te tau toe manavahē ai ki ha tangata? He ʻoku tau kau pē mo e ʻOtua. Veesi 7 pea mo e veesi 8. Fakamanatu hake ki he kakai naʻe taki muʻa ʻiate kimoutolu, ʻa e faʻahinga naʻe tala kiate kimoutolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea mou fakatokangaʻi ʻa e ikuʻanga ʻo ʻenau moʻui, ʻo faʻifaʻitaki ki heʻenau tui. Veesi 8, ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau ai pē he ʻaneafi, mo e ʻaho ni, ʻio, ʻo taʻengata. Kapau ko e Hepelū vahe 13, kapau te ke lau e Hepelū vahe 11 aʻu veesi 1, fakamatala he ʻipiseli kakai Hepelū, ʻa e ngaahi tui naʻe ʻi he kau palōfita, kau peiteliaki. Pea aʻu mai leva, pehē leva he ʻipiseli, ko e kau fakamoʻoni tokolahi eni kiate kitautolu, ki he mahuʻinga ʻo ʻetau ngāue ke tui. Ko e tui ko eni naʻe lava ʻo maikuna, neongo naʻe ʻikai ke nau mamata ki he talaʻofa, ʻuhinga foki kia Sīsū Kalaisi. Ka ko kitautolu eni, ʻoku tau maʻu ʻa e ivi mo e mālohi ʻi he tui naʻe fai ʻe he kau fuakava motuʻa, kau peiteliake, kau palōfita, aʻu mai, ko e tui ko ia, ko ia ʻoku tau maʻu ai he ʻaho ni. Pea tuʻunga ʻetau tui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo, veesi 8 ia, he ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau pē he ʻaneafi, tatau pē he ʻaho ni, pea aʻu pē ʻo taʻengata. Pea ʻuhinga ʻoku tuʻu ai ʻetau tui. He ko e tui ko ia ia, ʻikai ke toe leʻei, ʻikai ke toe lau e taimi, ʻikai ke lau e kuo, ko e tui tatau pē ʻaneafi, tatau mo e ʻaho pea aʻu ʻo taʻengata. Ka ko ʻetau tuʻu maʻu ʻetau tui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻio, te tau kaungā kau ai pē mo kitautolu ʻi he ikuna, ʻi heʻene pekia pea mo e toetuʻu, ʻi heʻetau hoko, lau ke talanoa ki he folofola, heʻetau hoko ko e kaungā ʻea ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e tuʻu maʻu ʻetau tui. Pea ko eni, ʻosi fakamatala kotoa pē he tohi ʻEpelū, ʻa e ngaahi tui kotoa naʻe hoko ʻia ʻĒpalahame, ʻia ʻAisake, Sēkope, aʻu kia Noa, fononga mai he kau palōfita, tui naʻe ʻi ʻĪnoke, ngaahi fakamatala, maʻu faingamālie ʻo lau e tohi Hepelū vahe 11, fononga mai ia. Ki he ngaahi tui ko ia, ʻoku hoko ia ko e fakamoʻoni kia kitautolu, ke fakamakalohi ʻaki ʻetau tui. Hangē ʻoku lau ki he Hepelū 11 veesi 1, ko e anga ia e tui, ne fakamoʻoni ʻa e meʻa ʻoku taʻehā mai. Ne fakatuʻunga ʻetau ʻamanaki ʻi ha meʻa ʻoku tau ʻamanaki, ne hanga fakahā mai, ʻio, moʻoni. Tuʻunga ia ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tui. Sai, hiki leva ki he veesi, ongo veesi fakaʻosi, veesi 15 pea mo e veesi 16. ʻAua, ko ia te u ʻatu, ko ia ke tau ʻatu ʻiate ia pē, maʻu ai pē ha feilaulau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ia ko e fua ʻo e loungutu ʻoku takua hono huafa. Veesi 16. Kae ʻumaʻā ʻoua naʻa ngalo ʻa e fai ʻofa mo e fai tokoni, he ko e ala feilaulau pehē ʻoku hōhōʻia ai ʻa e ʻOtua. Ke fua ia hotau loungutu, hūfanga he fakatapu, ko e faʻa fakafetaʻi. Fua ia ʻoku tau takua ʻaki, ke tau viki pea langilangi e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi heʻetau moʻui, ʻa ia ʻoku tuʻunga ai ʻetau tui, ʻa ia ʻoku tau mālohi ai, ke tau tolomaka ke toatoa. Ko e ʻuhinga pē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea fakaʻosi leva e veesi 16, fakalotolahi ai, tokotaha fatu ʻipiseli ni ki he kau nofo, kau Kalisitiane, pe ko e kau Hepelū, naʻe nofo takai Palesitaine, ʻoua naʻa ngalo e fai ʻofa mo e fai tokoni. Fai ʻofa, fai tokoni, he ko e ala feilaulau, ko e feilaulau ia. ʻEte ʻofa. Hangē ʻoku talanoa ki ai ʻa Luke 14. Fai ʻofa, fakaafe, fakaafe ʻaunofo, heiʻilo te ke fakaafe koe ha ʻāngelo. ʻOfa ka te manatua kinautolu ʻi pilīsone. Manatua kinautolu, siʻi kau uitou, kau eni kau uitou ʻoku faʻa heʻaki maʻu pē ʻa e lea, uitou, kau mai, kau tamai mai, ko e kakai ia ʻoku ʻofa taha ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne talamai ke taukapoʻi, talu pē mei he Fuakava Motuʻa. Aʻu mai ki he Fuakava Foʻou, taukapoʻi kinautolu. Fakamālanga hake kinautolu. Fakamuʻomuʻa kinautolu. Ka ke ka ʻalu ʻo hāvesi haʻo ngoue, fakatoe pē ai telia siʻi uitou pea mo e tamai mate. Siʻi ʻofa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Talamai manatua kinautolu. He ko e ʻofa ko ē kia kinautolu, Ko e ngaahi ala feilaulau pē, ko ia ia ʻoku hōifua ai ʻa e ʻOtua. Pe hono fakalea ʻe taha, ʻoku hōifua ʻa e ʻOtua ki he loto ʻofa, kiate koe pea mo au ʻoku langa hotau fatu he ʻofa ki siʻotau kaungā fononga, manatua kinautolu ʻi pilīsone na, tau lotu maʻu, ko ia ʻoku ou tui, tonu ke tau fakaʻamu, ke tau maʻu faingamālie, tau lotu maʻu pē, lotu hūfia, siʻo lotu kotoa pē, ʻoku ou tui ko ʻetau ngaahi lotu fakafāmili, tau lahi lotu pē ka ke te au mo ki fa, ngali naʻa sio kita ʻete lotu. Tau ʻilo foki ʻoku tokaimaʻananga, ʻosi ʻafioʻi ʻe he ʻEiki, fiefia ange ʻEiki kapau te ke lotu, siʻi lotu maʻa kinautolu ʻi pilīsone, ʻosi hoʻo lotu he efiafi, talaange pē ko e kiʻi fāmili, tau lotu ʻo hūfia kinautolu ʻi pilīsone, siʻa kau uitou, siʻa kau mahakiʻia, siʻa kau toulekeleka, tau lotu ʻo hūfia. He tau ʻilo fakapapau ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku ne hūfia kinautolu, tau, ʻikai ke ngata ai, talamai ko e Laumālie ʻoku ne hūfia ia kitautolu. Ko ia ʻoku ou fakaafe pea ʻoku ou poleʻi kitautolu kaungā Kalisitiane, kau malanga. Tau lotu, faingamālie, ʻikai ke ngata ai kapau ko e ala aʻu atu ki ai, aʻu atu ki ai. Tokoni ki ai. Hā e kiʻi tokoni ke ʻilo fakapapau, te ke fakamānava hake e moʻui. ʻOua naʻa tau fakataupīkoi he fakaafe ʻaunofo, hangē ko e lea ʻa e ʻaho ni. ʻOua leva kuo ke fakaafe ʻe koe ha ʻāngelo. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ngaahi ʻaho ni ʻoku tau tui ko e fakaafe ia, hangē ʻoku tau faʻa talanoa pē ki ai, ʻe toki fakaafe pē ha kakai māʻolunga, aʻu pē ke toki haʻu ha faifekau, pe ko e ʻikai. Fakaafe ai ko ia, siʻi kui, siʻi tokotaha ʻoku mahakiʻia, siʻi uitou, he ʻoku talamai ia, he ʻikai ta mani te nau ʻeke totongi kinautolu. Mālie ia. He toki totongi pē ia ʻe he ʻEiki langi maʻa kitautolu. Kae kehe, ngaahi nāunau veesi 1 ki he veesi 8, 15 ke ta, fai kotoa e ngaahi feilaulau fakafetaʻi ko eni. Ko ia ia ʻoku hōifua ki ai ʻe he ʻEiki. Ko ia ia ʻoku hōhōʻia ki ai e finangalo ʻo e ʻOtua ke tau moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ke malangaʻi he talanoa ʻa e ʻaho ko eni, fakamāʻopoʻopo ʻaki ai pē kitautolu, hangē ko ʻetau feilaulau, fua hotau loungutu, hūfanga he fakatapu. 365 himi ʻa Uēsiliana. ʻE ke u ʻelelo afe mai, hiva ki muʻa. Ke fai ai pē ʻaloʻofa kuo fai maʻaku ʻe he ʻOtua. Fakalāngilangi. Talaki hono huafa. ʻIkai ke ngata ʻetau talaki hono huafa, ʻaki ʻetau ʻofa. Aʻu atu. Lotu maʻa kinautolu. Manatua kinautolu ʻi pilīsone. Manatua kinautolu. ʻIkai ke ngata ai. Tau tauhi ʻa e feʻofaʻaki fakalotu. Feʻofaʻaki fakalotu. Ko e ʻuhinga ʻetau fetāutuʻi mo ʻetau ngāue ʻi he siasi, ko e ʻofa ʻoku ʻia Sīsū Kalaisi. Ne? ʻOfa ko ia, pea ʻomai leva ia tuʻunga ʻaki ai ʻetau feohi he siasi. ʻOku ʻikai ko ʻetau feohi he siasi tapu māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ko e ʻuhinga ko e koloa mo e hā e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku hoko ai e ngaahi femotumotuhi ʻa e māmani ko eni. Ka ko e ʻuhinga ʻetau feohiʻaki mo ʻetau tauhi fakalotu, ko e ʻuhinga pē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻa ne hifo pekia, pea ne toe tuʻu ke ʻilonga ia ʻe tui ki ai. He ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu e moʻui taʻengata. Fakatauange ʻoku ʻi ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, mālie ʻaupito, mahuʻinga mālie pē folofola he ʻaho ni, lahi mo hono ngaahi veesi ki hono malangaʻi, ke tau vahevahe pakipaki, fai ʻaki ʻetau ngaahi lotu, fai ʻaki ʻetau fakalotolahi, ʻikai ke ngata ai, hanga he folofola ʻo ofongi kitautolu, ko e meʻa eni ʻoku hōhōʻia ai pe ʻoku hōifua ai ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, he taimi ʻoku tau fai ai e talaʻofa e folofola. Hā e talaʻofa ko ia? Tauhi ʻetau feohi fakalotu, ʻofa ki hotau kaungāʻapi, manatua siʻi kakai kotoa pē, lotu maʻa kinautolu, aʻu atu kiate kinautolu, ʻo hangē pē ko ia ne aʻu mai ʻa Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi. Folofola ʻaho ko eni, ne ofongi ʻemau moʻui he mahuʻinga ʻemau tauhi fakalotu ko e ʻuhinga pē ko koe Sīsū. ʻIkai ke ngata ai, mahuʻinga ke mau manatua siʻomau kaungā fononga. Ko ʻemau puke ʻa e faingamālie, ke mau lotu ʻaki kiate kinautolu ʻoku nau fanongo mai mei pilīsone, ke nau fakatomala, afe ʻenau ngaahi kovi, tali ʻa Sīsū, foki ʻa e ʻEiki ke ʻi ai e faingamālie ʻo e moʻui telia naʻa tōmui. Tāpuekina kinautolu siʻi kau neesi, kau toketā, kau mahakiʻia kotoa pē falemahaki na, foʻiʻakau mo e vai, tāpuekina. Tāpuekina kinautolu siʻi kau homeless, nau nofo hē, tāpuekina pea fakamonūʻia ʻenau moʻui, nau afe fakatomala, maʻu ʻa Sīsū. ʻOua ʻe te mau lotu siʻa kau uitou, tamai mate, ʻEiki, siʻa fāmili huki tonu ha ngaahi mamahi, ha ngaahi ʻapisia. ʻEiki, ko ʻemau lotu ia ke tāpuekina kinautolu, fakamālanga hake kinautolu ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni, he ko koe pē Sīsū, ʻikai ke mau manavahē ki ai, pea naʻa mo e mate. ʻIkai ke mau manavahē, ko koe pē Sīsū, mau tuʻunga, ʻemau ʻamanaki mo ʻemau tui. Tāpuekina siʻi ngaahi loto fale kotoa pē, nau fanongo mai mei he ope, siʻi kau malanga, kau akonaki, siʻi kau faifekau, kau taki lotu. Tāpuekina aʻu ki fale ʻo Tupou, Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Kuini, ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, ʻEiki Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā, tāpuekina kimautolu, hangē ko e meʻa ni ke ofongi ʻaki ʻemau moʻui. Ke fai ai ʻemau pilikimi kae hoko ʻa Tonga, ko e Tonga ia ʻoku ʻafio ai ʻa Sīsū, Tonga ia ʻoku langa e fatu he ʻofa maʻu pē ki homau kaungā fononga. ʻIo, ʻa hoko ʻa e Tonga mo e siasi fakakalisitiane kotoa, ʻoku tauhi ʻemau lotu he feofaʻaki fakalotu, ʻoku uho ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tāpuekina fakataha mo kimautolu, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.